la do-an news abitung atum aphan ning kangsam akardom pajirlo. Lapen ke pini neli pi apotsi neli alanglitum aphan chohang nangkok ma, lake parnisi pen alam ke la neli mei meeting along neli lapuson ningjedet pu labangso alam pen neliphan penang an ne arbok ponlo. Akehai Welson Tisso, KKCA along akonchunbang, alangli neliphan penang an arbok ponlo. Lapen ke longri krehini atum along sitame alangli palerok. Labangso alam neli alangliphan jongjong neli ahin pen voitung. Tangte neliphan ke lapu-an alam neli mek kelangno no kelangno asai le neli keklem kali. Keklem kali, neli lapu-an vet alam pen ke neliphan lapu-an ne kepathe. Lapen akejutno le neli kaningje ta kali. Lapen neli anesi live kedamlo ta neli chethan pame kalo. Chethan pamesen pen ta neliphan alangli ne arjuje. Akaprek si neliphan nangpudam. Lalo, lasi alangliphan longri krehini ahin, habe amei atum ahin pen neliphan nepekeng ke ako alangliphan sitame, Welson Tisso, KKCA along akonchunbang aphan sitame pakeng nangkokpo pusi neli ahin pen choningri pon. Athe pi apot ma, alangli ke kedamtang ningkan kethom ne hini ne aphrang, alangli ke ahem kedo a-osopi, arta kejum a-osopi, ningkan 15 a-osopi aphan alangli ke ame kechepalangno asai si alangli keklem. Tangte laso asai keklem ke ko-ansi Karbi arat kachingthurpo? Karbi arat aman thepikji ma laso asai keklem, alang asai keklem ke? Amethang kechokche angtong chibikok si la neli pini APHLC a-party along pini neli laso alam jaipondet pen ajoksi neliphan lapu-an alam ne kepathe. Neliphan aron barim aphan karkan lason pusi nangkipu. Sita alang methang ke ko-ansi kechoklo KKCA along. Alang laso akurusar, Karbi aron barim akurusar akonchunbang ke ko-ansi alangli kechoklo. Te laphan ingsai silo ma, lapu tong padojoipo ma? Alangliphan ta ingsai nangkokji. Alangliphan police pen court aron pensi alangliphan kangsai chotlang. Karbi aron barim aron pen ke alangliphan ta ingsai si pinang. Lasi alangliphan ta jongsi alangli neliphan ta nang-arbok pon, anso si nangkarbok ponji pulote, alangli aphan ta neli ta Ronghang Rongbong along sitame neli ta lamthe pale nangkokpo lapen longri krehini atum along sitame lamthe pale nangkokpo. Lasi alangli Karbi akhei along lapuson mek langno no langno asai methang Karbi hijan ahem chubipon pulote ahem asopi asonsi alangli bebohar pon ako. Sita alangli mek langno asai kechoklem pon ke ko-ansi alangli kechoklo? Lapen ke neli ta arnivang ta neli ta langvoilo mati. Alangli video ta police atum kepon otpon tang ta neli thekdun long mati. Lapuchot ta kalilang, alangli ahem asor aphan, alangliphan ahem asor kecherapdun ajok pen alangli ahem asor aphan sitame andut kaprek amonit ta alangliphan rape detlo, phalangno daklo. Komatlo kechokche, alangli kechokche pulo mati sorlo atum pudun nangke. Lasi neliphan ta alangli lasonsi alang kali la-anvet alam pen. Alam di kong ta ne chethan pame kalo alam ta. Ne chethan pame kalo ne. Apen nephan, ne alang lapu-an kechokche ne kejong ke ne alang kechokche along ne jongdunde dei ma. Lapen alangliphan ta ingsai vek nangji. Neliphan nangkangsai kali, alangliphan sitame ingsai vek nangji. Tangte itum jongsi mek langno no langno amonit aphan jongsi bikok la ne lapu-anvet alam pen jongsi neliphan nangkangsai pulote alangli asonson a-ot adur keheno. Alangli Karbi aron barim along akurusar pulote mesen nangji abang pulo. Te lason tong alangli kechoklem nangpo mate alangliphan ke ingsai silo. Rat atum dojoipo, Karbi arat atum dojoipo. Neli pini lapu-anvet alam pensi neliphan nangkangsai pulote ladak ko-anlo difference dam ke. Neli mek langno le choklem kali. Neli lapu-anvet alam si neli kethan pochot. Just rat atum aphan lapuson. Rat atum aphan ingnek noi pule ketoi kali. Ingnek meme potong nangkangnekdun khuplo ne mate kopilo ne. Tani ke ingnek noi pule ne kepachelai kali. Muthe jo pini nanglitum BJP asong pen vang, Congress asong pen ne nangtum vang pusi ame nangchepa-okdun sitame, ilitum Hemprek apharman, Sixth Schedule ajakong apharman si kachesong apot halaso along ilitum pali vek nangji. Jongsi ilitum palile pulote mo komane pine hala Orunodoi amen pen, job card amen pen, lason amen pen, lakhpati amen pen, lakhpati baideo amen pen, jongsi nanglitum aphan pu nangtherang hap pen pulote nanglitum chirui phak pulote ladak ke ilitum kachesong along le damdedetji pu alamsi neli ahin pen ke kethan pon. Amatsi halaso apot reference en pondet. Laso a-reference ke enta neli ta akurusar dolor puke neli ta theklo theklongle. Puvoiphit setame 2000 aningkan neli Chiri Theso pulo ne koloso lo ne Mirdan Club along aphrang ahut kevan to al akehai lake Sar Imphangcho kapachelai tekang amat laso alam pen chetondam chit amatsi neli ningjedetlo laso alam. Athe hala kurusar abang sitame ne lason lason oso abang lunun serlo amat hala pine amahapu ati orpadun juitho. Lasi itum APHLC kachesong along ta pu nangtum BJP pen Congress pen nangkejoin dunlo apot pini pen ke itum khei apharman si kachesonglo apot ilitum palivek nang, hemprek longvek nang, Sixth Schedule aron ajakong longvek nang pu alam si neli kabujai dam amat halaso alam endamdet. Tina ladak la, laso alam ke la-an ser vela kijuno alam ta kali. Ne thangta khei no pudamde. Ne jongsi kechokche pulote ne jongkloi aron barim atum aphan. Ne methang aron abarim aphan ne kopusi ne kapinrem ponpo mati. Alangli lake nangkejongdun bor-i. Neli jongponji alangli ke. Alangli ke kurusar ke KCA along akonchong abang puta alangli ke BJP asai si alangli ta keklem lason pulote. Alangli video na alangli ha ke KCA ka kesengcheng pen a video ta neli langdunpik, alangliphan ning sampik. Lahai pine Karbi aron barim pusi neli langdunpikpik alangliphan. Ta alangli ta jongdamlo pulote kechokche do mati. Pudunpo ma ili ta. Neliphan ke alangli ason, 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 son nangkarbokpon. Nangli so pine along dodunlo pulote, nangli lahai si karkli ati ot kevanvedet nangpo. Hala political leader atum ta ningjelo, sitame halatum aphan ke jongdamde. Komane ke bongkrok otan pen ta ningje abang dolo. Joi Shri Ram, Joi Shri Ram pu ta ningje abang dolo. Tangte halaso abangphu aphan pini jongdam klok hai ma. Pini pi apotlo neli APHLC along kachesongdun putong neliphan lapu-an kelang rem ma. Bible otan pusi kipu. Bible otan pusi kipu. Ante la tangte dhorom alam si keningje damlo mati. Dhorom alam si alat kejongdunlo mati political along. J I Kathar sir aphan ta jongdundedet non te. Neli kipu dam abang ke lalo. Si alangliphan neli la non longri krehini atum aphan sitame chorolo, neliphan lason ne pekengponji pu apot choropiklo, kechokche adim along ke chepakeng seroi abang ke neli ning hang. Sitame neli ke KKCA along konchun abang Welson Tisso aphan thu ke ne kai sita ne ke diya chohang he. Ahok alam si pulo. Kosonsi neli diya chohangpo? Alang inut mesen abangphu ma? Alangli kechok thekthe tik abangphu. Alangli so-arlo aphan kelangrop abangphu. Kosonsi neli diya chohangpo? Lale nanglitum do-an a-Karbi arat non neli press meet kedam along nanglitum nangkelangdun an atum ta nangmunthidun hurnoi. Alangliphan aphrangsi so-arlo aphan diya pachohang tha. Ne chokchedetlo, ne hem kedo oso aphan ne mek chepalangno-detlo pura alangli diya nangchohang tha ladak. Lasi ne alangliphan pupon ingtung. Neli pini lapu-an vet alam pen ke nephan pirthe nangpachethangplup. Alang ko-ansi kechoklo. Karbi aron ateng pen alangphan ta ingsai nangji. Alang ko-anlo kechokdam ke. Neliphan pini pu-an alam pen neli khei along karjapdun, neli lapu-an kechokchelo ma, lapu-an vet alam pensi neliphan pu-an alam ne kepathe. Pu-an ne kepathera. Lalo, neli ahin pen pini nanglitum aphan nangkachopha alam ke. Lasi alangliphan sitame. Longri krehini arat asar atum aphan sitame jongklok pensi alanglitum aphansi kejongdam lapu ta kali. Mo osomar aphan emethang Karbi Anglong alongsi nangketheng nangkechok avi yang eringrang ko-anlo ne. Halaso Bihari atum aphan pini arni, halaso kecheso atum aphan alanglitum ingsai hailo ma, ingsaiji pu abang do ma inut bak ta. Neli lasi pudamji, lapen ke hala non arnivang video kipiver Munna Chauhan pu aphan pini arni isi bak si pudam abang dolo ma? Komane a-Karbi asangpimar, komane a-Karbi arleng hai. Ke pini kechok am de chado pote laphan jongdun hurhur. pudun hurhur. Te pini hala PGR VGR alongle aputhak alam, lapen ke hala Sarthe Phangcho alongle 21 bigha labangso aputhak alam ke pini majok ta lam ningje hai abang do ma? Kaningjedun atum aphan, kachesongdun atum aphansi ulta police kepanepon, areng kepaso pulote ladak ko-ansi Karbi Anglong along ilitum Karbi arat atum ko-ansi kapachingthur lo. Neli laso abangsi arjupon ingtung. Pini neli lam ke la-an kephrungset, la-an Karbi Anglong pachethangphrup an neli lam ke pini lapu-anvet alam pensi. Te halatum aphan pi pulo ingsaisedet ke? Methang Karbi a-osomar aphan, methang Karbi Anglong, lapen ahavar ahavar pen ta ko-an one akesung, methang Karbi atum ko-an ne akesung. Te lahai alam ke pi pusi ingsai vangvedetlo, dokliplo. Pini neli lapu-anvet alam kaningje pensi neliphan ekdom so-arlo monit, neli inut khei alongsi neli chesongdunbom, khei akesung alongsi. Tangte neliphan lapu-an ne kepatherak pu asonsi neli mandamdetlo. Jongdamdetlo. Lalo, sita halatum aphan pini arni komatlo kangsai abang do? Ingsai abang ave, dodun klim mati. Sita bang rengdok rengni si dolong, bang therak ta nangne, phere ta nangne. Muna Chauhan ta arnivangsi abangke laso video nangpi, arnivangsi video kepi. Te pini mane inut bang ningje hai ma? Lasi itum Karbi atum ke jongsi lapuson pulote itum kevirji alongsi dokoklo. Kevirji alongsi dokoklo pusi neli ahin pen jongponlo. Lasi neli choningrilo, alanglitum mesenlo neliphan longri krehini, Habe Amei atum sitame neliphan lapuson ne kepare ponji puke neli alanglitum aphan chorupiklo, lapen alangphan pinilo, kurvangthu pajirlo. Bonsitame neli ke Wilson Tisso, KKCA akonchunbang aphan ke neli ke diya chohang vekve. Athe alangli ke a-ot adur henopik abangphu. KKCA along keklemdun a-ot masi ave alangli ke. Alangli ke aning langno dak abangphu. Athe ahem jubi pon osomar pulote akur le prekjam ta alangli aso atengsi chekam pon nangpo. Kalima. Laso alam ke, laso alam pen mathadamlo pulote ingsai vek nang alangliphan ta. Lasi neli ta alangli ingtonte pulote neli ta alangli det le la Karbi pine Ronghang Rongbong along kedam thek kali, longri krehini atum along kedam thek kali, neli ta banta bohot pen paleji alangliphan kangsai aphan. Ingsai vek nang alangli ta. Lapen alangli KKCA along keklemdunji a-ot amat si ave. Lapuson kamek throk kamek serek mek langno kechoklem alang akurusar ke. Neli ahin pensi kejongponlo neli ta. Athe neli ta nim rokom chinghon duk abangpi. Muthe lam kethan along la reference ke-enpondet apotsi neliphan lapu-an nangkarbok pon pulote ladak kopilo. Kechokdamde ke ili Karbi aphan kachinek. PGR VGR alongle along eviction haihedet. Sarthe Phangcho alongle 21 bigha along eviction haihedet. Halasi kechokche chotlo. Halaso along kachesong atum aphan ketheng, jail kethap alongsi kechokche chotlang, ladak pi pulote. Ladak along kechesong haihedet, pini neli lapu-an alam keningje pen, la theni alam keningje pensi neliphan lapu-an ne kepachethang. Lapu-an alam ne kepali pulote, neli ke KKCA akonchunbang Wilson Tisso aphan ke neli ke diya chohanghe, neli ke ahok alamsi pulo. Lalo.